Bienvenidos a esta sesión de respiración guiada. Hoy te invito a conectar con el sonido del mar, dejar ir el estrés y permitir que cada respiración te acerque a un estado de calma interior. Encuentra un lugar cómodo donde puedas relajarte. Si estás sentado, siente tus pies tocando el suelo. Si estás recostado, siente el soporte bajo tu cuerpo. Cierra los ojos. Permite que en este momento sea solo para ti. Comencemos. Lleva tu atención a tu respiración. No intentes cambiarla, solo observa. Siente cómo entra y sale el aire de tu cuerpo, como las olas del mar. Ahora vamos a empezar con respiraciones profundas. Inhala lentamente por la nariz durante 4 segundos. 1, 2, 3, 4. Retén el aire por un momento. Y exhala suavemente por la boca durante 6 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos a hacerlo juntos. Inhala. Inhala. Pausa. Exhala. Una vez más. Inhala. Para. Exhala. Sí. Vamos, una vez más. Inhala. Para. Exhala. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Una vez más. Inhala. 3, 4. Para. Exhala. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ahora imagina que estás sentado frente al mar, sintiendo la brisa suave en tu piel y el aroma salino del océano. Con cada inhalación, permites que esta calma entre en cada rincón de tu cuerpo. Con cada exhalación, dejas que las tensiones se vuelvan como espuma en las olas. Si algún pensamiento aparece, simplemente observa como una nube en el cielo. Deja que se aleje con el sonido del mar. Inhala la calma del océano. Exhala cualquier problema, tensión o preocupación.
Lleva tus manos al abdomen si lo deseas y siente cómo se expande con cada inhalación y se relaja con cada exhalación. Respira conmigo. Inhala profundamente por la nariz. Siente cómo el aire llena tu abdomen y pecho. Ahora exhala lenta y completamente. Continúa este ciclo, imaginando que el aire es una ola que llega hasta ti, trayendo calma y se va llevando cualquier tensión. Escucha las olas, permite que cada sonido te recuerde que todo en la vida tiene un ritmo natural. No necesitas forzar nada, solo deja que fluya. Ahora lleva tu atención a tu corazón. Imagina que dentro de ti hay una luz cálida y brillante, como un faro que ilumina tu interior. Con cada inhalación, esa luz se hace más fuerte, llenándote de energía y paz. Con cada exhalación, esa luz se expande, llevando calma y gratitud a cada parte de tu cuerpo. Agradece este momento contigo mismo, este espacio de conexión y tranquilidad. Agradece a tu cuerpo por todo lo que hace por ti. Agradece tu mente por permitirte estar aquí ahora. Respira profundamente una vez más, sintiendo cómo tu cuerpo se llena de calma. Y exhala, dejando ir cualquier resto de tensión. Estamos llegando al final de esta práctica. Lleva tu atención de vuelta al espacio donde estás. Escucha los sonidos a tu alrededor. Comienza a mover suavemente tus dedos, tus manos, tus pies. Cuando estés listo, abre lentamente los ojos. Lleva contigo esta calma que has cultivado hoy y permite que guíe el resto de tu día y tu noche.
Gracias por permitirme acompañarte en este momento. Nos vemos en la próxima sesión. Gracias.